tumeze nabi aho twasanze Bruce Melody yakubise stage arayikangaranya arayisaza, abantu barumirwa baravuga ati iki ni igisimba, bamwita mo Diamond kandi ari Bruce Melody w'i Rwanda. The Ben yumiwe yifuka umunwa aricara ariga. Bruce Melody yamweretse yuko ari intare. Kanze mbashira akavideo mwirebere, nyaboneka manze ukore subscribe kugira ngo ibi biganiro by'ubwenge nibigenda bibacika nkandira ubundi ibintu bigende neza. Ugenda gute rero, ugenda urasigara, ugenda gake usigara ntago amakuru arakugereraho ku gihe. Bruce Melody yizamukiye akubitamo mba nisindiye imba ninkwereye. Bibutse yuko indirimbo ya Bruce Melody na Diamond Platnumz yamajije kugera hanze iri guca ibintu biri gucika. Nyaboneka uyu mugabo turamukizwa n'iki muri iki gihugu cy'u Rwanda kagiye gusimbura abahanzi bakomeye muri Afurika? Turamukizwa n'iki? Bruce Melody wa Bruce Melody, ibi bintu uri gukora ni ibiki? Uri gukubita stage ukayikangaranya, abantu abafana urabimariye. Twavuga yuko Big Arena yuzuye bayikubisemo ibintu, ari gukubita ibibombe. Umwaka tugutangiye twishimye kubera ukuntu ibintu yakoreye muri Arena, ibintu bye bimeze cyane. Ubwo bica kubita stage akayakangaranya, agakubita imiziki, kubita Juno Kizigenza muri kumubona kuri screen yanyu yahageze. Bruce Melody barabira baritunenga ibintu bibera cyane kwa cyane. Subscribe naho ngaho akaganiro kagarukiye bro.